atu i lenei taeao fou i le tali mai o aao tatou feiloaiga masani. Masalo e lelei ona tomo atu lau talanoa atu e momoli ai le matou faamalo, matou foi Vaega Faaupufai auala atu ia te au, o le Taitai o si matou foi Vaega. E molimoli ai le faamalo i tina uma o Samoa i le latou aso faapitoa. A ou talanoa i le aso o tina, ua toe agai lou mafaufau i le matou fonotaga na faia na valaau e Tofilau le Palemia i le amataga o le 1983. E manatua foi faatoa tulai mai le faigamalo lenei, faiga palota o le 1982. Ia, ona i ai lea o fesuiaiga ina ua faamalolo e le Faamasinoga le Afioga ia Vaai, ae toe faatauto ia Tupua, Tupuola Efi. Ia, na o ni nai masina na toe Palemia ai ia Tupua Tupuola Efi ina ua aveese Vaai i le iuga o le Faamasinoga Tau Faiga Palota i le masina o Setema i le tausaga lava lea le 82. Ae toe aveese foi lea o Tupua ina ua faasolosolo mai ia faiga palota laiti na toe fai o iuga o faamasinoga ma sili ai loa nofoa o le matou vaega i totonu o le Palemene. Lea la na toe pau ai lea o le faigamalo o Tupua, ae tofia loa Tofilau e avea ma Palemia. Tofia lea Tofilau ia au e avea ma Minisita. A o isi Minisita, o Minisita tuai a Vaai lea na toe tofi e Tofilau. O le amataga la o le 83 lea na ae ai se manatu ia Tofilau e fai se fonotaga faatasi ma tina o Samoa, tina o lo o i totonu o le Fono Aoao a Tina, ma tina o lo o i totonu o Komiti Tumama. E ese lava ia Faalapotopotoga ia e lua. Ma o lena fonotaga sa faasalalau i le leitio, o se fonotaga na alia'i ai le tele o le eseesega o taofi ma le fetuiai o tina. Tina sa le Fono Aoao sa taitai e le Afioga ia Salamasina. Sa i ai foi i i ia faletua o Tama Aiga, ia Masiofo. O le Masiofo Palemia ma latou o tofi. Sa i ai la i le Fono Aoao o Tina, ae o Komiti Tumama sa i ai le lautele o tina o Samoa. Sa i ai lava la le fevesiaiga lea, ona o o le Fono Aoao, peiseai sa matele a latou polokalame i le tulaga o le faamamalu o tina, maua mai e leo le Maota o Tina i Apia, le faafeagai ma le RSA. A o Komiti a Tina, Komiti ia Tumama, pei o se Komiti faigaluega lea, e alu le latou taimi i totonu o afioaga taitasi i le vaaiga o le soifua maloloina o fanau, pe a mamai, o le faaaoogaina o le itu o le tumama, e fulisia ai le tumama ma le faamamaina o aai, ia ma galuega lautele tau tina. O Komiti Tumama foi la sa faapogai ona faatuina mai i le taimi o le Malo o Niu Sila, ina ua tuanai le faamai oti. Lea la na manao ai lea o le Malo o Niu Sila e faatu se Komiti faapea i ai uma tina o Samoa e fesoasoani e faamalamalama tulaga uma tau tumama ina ia aua ne i mamai ai ia fanau ma toaga e ave fanau i aoga. O lea la sa valaau ai e Tofilau le fonotaga, o se taitai e mamao tele lau vaai, lau faatofalaiga. Talitonu Tofilau ma le matou vaega i le taimi lea, o tina pe a faataua e le Malo, e fai mea mafai. O lena fono na amata ai le misa, faaiu i le misa, fetotoai. E fiu lava Tofilau e tau vaovao atu, ae pei ua aliali mai e manao ia Fono Aoao o Tina, na o latou e o atu uma i ai tina, ae teena e latou uma ia e i le Komiti Tumama. O le a le aoga na ona o atu nofonofo ma leoleo le fale lale. O lona uiga o le Komiti nofonofo, a o le Komiti galue lea e agaga i ai ia Komiti nei Tumama. Ma e sili atu le latou aoga i totonu o nuu ma aiga, nai lo le isi Komiti lea Fono Aoao a Tina. O le mafuaaga lena, lea na ala ai loa ona tupu ae loa le mafaufau, se ituaiga tofa i se faiga e tuufaatasi ai tina o Samoa. O i ina lea na mafua ai ona faatu loa le Matagaluega o Tina. Fau ma le latou maota faapitoa le i Sogi. O lona uiga, o le maota e pulea e le Malo, e le toe mafai ona toe sao ai ia fetuiaiga ia e tulai mai i le Fono Aoao a Tina, pei o se mafutaga e maualuluga ma e maualalo. A le tulaga sao lava lena, o e o tina e omai o faletua o tama aiga ma latou le maualuluga i totonu o nuu, ia ma le lautele o tina. A feteenaiga la na lea na matua tupu ai le vevesi, ia ma agai ai loa ina fai loa le iuga, lea ou te tau manatua ina ua faatu le Matagaluega o Tina, pei lava na o Samoa le atunuu na muaimalae ua i ai se Matagaluega faapitoa mo tina. Televave lava gaoioiga na fai, sosoo ai loa ma le agai atu loa o le Malo ma auina nisi o sui o tina i le Malo Aufaatasi e saini feagaiga ia o le CEDAW mo le puipuiga o tina mai sauaga eseese. E ala ona faaauau mai ai i ina. Ma fai ai loa ma le iuga a le matou Kapeneta. E siitia atili le faataua o tinā i le fai loa ma so latou aso malolo. E tele la mea faaopoopo ina ua ou tulai atu. E faaauau ai lava le agaga lea na faataoto mai e le matou Taitai ma le Vaega Faaupufai. Ona a tuu lava i le aoaotetele, o lea lava e sosola i luga o faavae o le Vaega Faaupufai, o le puipuia o aia tatau, puipuia o aia a tinā, faataua le latou pitolaau, aemaise o le faataua foi o le puipuiga o tinā ma fanau mai sauaga a tamā. Lea la e o tatou e oo mai la i le taimi lenei, o lo o numera muamua pea Samoa i le lalolagi i le mulimulitai i aiaiga a le Malo Aufaatasi mo le puipuiga ma le saogalemu o tinā ma fanau teine i Tulafono. O lea foi na mafua ai ona faatu faapitoa ia le tatou Faamasinoga Faapitoa mo feeseeseaiga i totonu o aiga, ina ia vave ona fofo ia mataupu ua vevesi ai le tinā ma le tama o le aiga, ma agai atu ai i ni faalavelave e tulai mai totonu o aiga. O le taimi foi la lea o le HRPP, lea na ave ai foi fesoasoani ma fanua e faatu ai le victim support lea, lea foi faalapotopotoga lea, Samoa Victim Support. Samoa Victim Support. Lea foi sa fai ia fonotaga ma tele ina agai atu ai valaau a'u ma le afioga foi i le Faamasino Sili ia Patu e tatala a latou aso faapitoa ma faataua ia le puipuiga o fanau mai le sau ma tinā aemaise o uiga mataga e fai e nisi o tamā. O lea la e alu lava le tulaga lena. Ae i ai la le mea na tupu ai, ua iu ina faalelelei ai foi ma loto o tamā latou. Po o le a la le mea ua faataua ai tinā e le faataua foi tamā. Ia lea foi la na fai ai loa ma le aso o tamā. Faamalie ai foi tamā latou ona sa fesiligia i totonu o le Palemene le tulaga lena. Le a le mea ua fai ai le aso faapitoa o tinā, ae leai se aso malolo o tamā. O le tali a le Palemia i lena taimi ia Tofilau, ou te ofo ia te outou tamā. 366, 365 aso o le tausaga. E a foi, e